D'Uefa Europa League Campagne géint d'Bala Towns aus Wales an den Trabzonspor aus der Türkei, wou eis Jongen gutt Resultater gemat hunn, ass leider eriwwer. Elo steet voll Konzentratioun fir déi nei Saison 2015, 2016, wou d'Ambitioune vum Veräi ganz kloer sinn, dass se ënnert déi 3 éischt wëlle kommen a wa méiglech kënnen de Championstitel op Déifferdeng mathuelen. A vun hei aus e ganz schéine Bonjour vum Stade Parc des Sports vun Déifferdeng. Mir fänken elo mat enger klenger Table ronde un an do presentéieren ech Iech de President Fabrizio May, de Spiller de Mathias Jenisch, den Trainer de Marc Thomé an den Teammanager de Philippe Jean-Philippe Caillet. An do maache mer e klenge Resumé iwwert déi Europa League Campagne. Mir lauschten eis dat elo mol un. D'Wichtegkeet vun der Europa League fir do, d'Campagne vun der Europa League fir de Veräin, ech mengen dat ass virun allem finanziell, wat e wichtege Punkt ass. Doduerch sinn ech och extrem frou a mir houfereg hei am Veräin, datt mer deen éischten Tour weiderkomm sinn. Mee net ze vergiessen och déi bestëmmten Experienz, déi mer schonn an deene Joren haten. Ech mengen, ech denken un d'Spiller, ech mengen, ne Mathias, ee wéi s du, dee schonn, ech menge 24 Matcher gespillt huet, dee fir Déifferdeng an der Europa League, leider nëmmen an der Europa League bis elo, leider, mee et wäert jo vläicht besser Zäite kommen, ass et awer a mengen Aen wichteg, wéi gesot, finanziell, sportlech. Wéi gesitt Dir dat? Mä sportlech gesinn, géif ech mol soen, et war, et war en e schéint Erliefnis och an et war wichteg, datt mer weiderkommen. Ech mengen, an der Europa League de Veräin gutt ze representéieren, international och, datt een e bësse méi bekannt gëtt, datt een op aner Spiller trëfft, dat ass ëmmer, dat ass ëmmer schéin, sech mat esou Spiller och ze moossen op internationaler Ebene. An Gott sei Dank hu mer dat gepackt, géint Balaton een Tour weider ze kommen. An dann natierlech war e bëssen d'Cerise um Kuch war dann nach Trabzonspor, wou mer och zwee gutt Matcher gemat hunn. Trainer. Jo, ech fannen et immens wichteg fir Spiller fir international Erfarungen ze sammelen. Mir hunn am Moment nëmmen zwee Nationalspiller, wat ech e bësse komesch fannen, wann ee gesäit, datt mer all Joer virbäi sinn. Mär kommen ëmmer an der Coupe d'Europe weider, mir hunn awer nëmmen zwee Nationalspiller. Bon, am Moment ass dat nach esou. Ech hoffen, datt mer an nächster Zukunft nach anerer bäikréien. Mir hu jo awer nach e puer Lëtzebuerger an der Ekipp. Ech wëll och drop zrëckkommen, datt mir mat 6 bis 7 Lëtzebuerger an der Europacoupe ufänken. Dat hunn déi aner Veräiner net. An ech mengen, bei eis si souguer nach Déifferdenger dran. Dat ass, Klamer zou. Fir d'Coupe d'Europe muss ech soen, et war immens wichteg fir déi Spiller, fir Erfahrung ze sammelen. Ech menge mir hunn esou vill Spiller, déi elo schonn iwwer 20 Matcher Coupe d'Europe hunn, an dat kënnt och am Championnat zegutt. Wat fir mech wichteg war, ech wollt net deen éischten Trainer sinn, wou net en Tour weider kënnt an der Coupe d'Europe. Dat ass elo gepackt. D'Coupe hu mer och gewonnen. Dat heescht, et war eng fantastesch Saison fir mech. Sinn immens frou hei ze sinn. Probéiere mer deen nächste Schratt ze maachen. Dat gëtt natierlech dee schwéiersten, mee muss een awer och soen, Déifferdeng hei am Land, wann ee vun der Coupe d'Europe schwätzt, da schwätzt ee virun allem vun Déifferdeng. An ech mengen, dat kënnt nëmme well eng gutt Komerodschaft ass, well alles gemaach gëtt. Wann ech gesinn, wéi dat preparéiert ginn ass, wéi mer dohinner gaange sinn, mat deem Staff, wou mer matgeholl hunn, alles dat gehéiert derzou. Ech mengen, President, du hues du eng risen Erfahrung dermat, dat hunn déi aner net. Ech hu e bësse matkritt vun deenen Nidderkuerer dëst Joer, war fir d'éischt, wou déi gespillt hunn no 33 Joer. Bon, dat war anscheinend e klenge Chaos. Vläicht kanns du do eng Kéier hëllefen. Jo, also ech si bereet, fir Nidderkuer ze hëllefen, awer am Hannergrond. Jean-Philippe Caillet. Bah, outre l'aspect euh, sportif et, euh, et financier du club, moi je pense aussi que c'est une très belle vitrine pour le, pour le sport luxembourgeois et pour le championnat. Ça permet aussi à des équipes euh, comme Differdange, comme Dudelange, comme, euh, comme Fola de, de, de faire quelque chose sur la scène européenne et de, de véhiculer l'image qui est en train de se créer depuis plusieurs années à, à Luxembourg. Et ça, je trouve que c'est très important pour le, Pour le Luxembourg, pour le championnat et pour, pour nous aussi le club, puisque ça permet aussi de montrer quelques, quelques-uns de nos joueurs qui sont formés aussi euh, à Differdange. Et ça, c'est le travail de, de, de plusieurs années en arrière et c'est très important pour, euh, pour le Luxembourg et pour Differdange aussi. Voilà, ech mengen, Jean-Philippe, dat hat ech vergiess ze soen, an hien huet dat schéin resuméiert, dat ass och, ech mengen, mir representéieren de Lëtzebuerger Fussball. Mathias, du bass jo Nationalspiller, du weess, vu wat ech schwätzen. Ech mengen, dat ass ëmmer, mir sinn ëmmer houfereg, wa mer an d'Ausland ginn a mir kënnen do de Lëtzebuerger Fussball representéieren. Elo eng Fro vläicht zum Trainer, mir haten, haten och déi Zäit nach net, fir driwwer ze schwätzen, mir kënnen dat elo e bëssen hei bei der Kamera hei maachen. Spilleresch, wéi hues du deng Ekipp gesinn? Bon, spilleresch, dat muss ee ganz kloer ënnerdeelen an 3 Deeler. Deen éischten Deel war heiheem géint Ballertown. Do hu mer eng fantastesch hallef Stonn gemaach. Do musse mer weider sinn. Do hätt ee kënne 4, 5, 0 vir sinn. Mer kréien en domme Gol geschoss. Zweet Halschent hu mer de Sak net zougemaach, mer hunn de 4, 1 net gemaach. Bon, et huet trotzdeem jidderee geduet, mer géife weiderkommen, well déi waren net gutt heiheem. Do si mer dohannhinner gaangen. Mee do muss een a Kaf huelen, et ass eng Rees, esou vill Stonnen. Mär ware midd, wéi mer ukomm sinn, seet de Pascal Bürger. Bon, ech ginn em do Recht. Ech zwar net, mee bon. Du net, jo, mee bon, et war, et war net einfach. Du si mer dohanne gaangen, du hu mer ganz schlecht gespillt, dat muss ee soen. Verdingt 2, 0 hannen géint eng Ekipp, wou eis kämpferesch iwwerleeë war. Mir ware praktesch schonn dobaussen, do war déi 95. Minutt an do ass dat komm, wou Déifferdeng staark ass, am Kapp, mental. Hunn ëmmer dru gegleeft. Ech hunn herno de Geck gemaach, ech hu gesot, Ballertown hätt misste wëssen, Déifferdeng schéisst ëmmer an der 95. Minutt de Gol an 't ass ëmmer den Erafik. Si hunn hir Hausaufgaben net gutt gemaach. Also ech mengen, ech hunn nach ni esou vill glécklech Leit beienee gesi wéi do an der 95. Minutt. An scho leng dofir ass et derwäert fir hei zu Déifferdeng Trainer ginn ze sinn. Dono den zweeten Tour géint d'Tierke vun Trabzonspor. Do muss ech soen, dat war ganz speziell. Den éischte Match war ech gespaart. Do huet de Jean-Phi an den Denis hunn Trainer gespillt. Nee, si hunn et net gespillt, si hunn Trainer gemaach. An si hunn dat fantastesch gemaach. Hei wëllt ech dem Jean-Phi eng Kéier Merci soen. Dat huet fantastesch geklappt. D'Resultat dohannen, eent Null verluer. Do hätte mer kënnen e bessert Resultat maachen. Mir haten zwou, dräi richteg Golchancen géint eng gutt Ekipp. Do hu mer heiheem gespillt. Do hat ech éierlech gesot e bëssen Angscht. Ech hu geduet, Hm, dohannen, déi wäerten elo heiheem an eis ofrappen. Dat war iwwerhaapt net de Fall. Mär hunn no vir gespillt. Dat eenzegt, wat gefeelt huet, datt mär den éischte Gol gemaach huet. No 20 Minutte maachen si de Gol a vun deem Moment u wosst ech och, datt et géif schwéier ginn. Mir hunn ëmmer dru gegleeft, an der 80. Minutt den eent eent gemaach an do hunn ech nach dru gegleeft. Als Trainer muss de virgoen, muss de dru gleewen, mee mir hate keen Bensinn méi am Tank. Dat huet ee gesinn. Mir hätten awer net missen an der 93. Minutt 2 eent verléieren. Also fir mech eng ganz gelonge Campagne. Bëssen onglécklech, ech mengen do hunn ech der Recht ginn. E bëssen och denger Meenung, dass de, ob se elo, bon, vill Leit soen, neen, deent halen, halen. Ech mengen, mir wollten einfach e positiivt Resultat maachen, mee et war kee Bensinn méi do, d'Konzentratioun war net méi do an dat bezills de heiansdo mol Cash, Mathias, he? Jo, natierlech. Also géint Balaton, muss ech soen, war ech elo den éischte Match net dobäi, mee déi éischt hallef Stonn, et war wierklech gudde Fussball. Do muss de Match am Fong dout sinn. An et war och um Enn vum Match, wou ech mer geduet hunn, Dee Match hätt kéinte 4, 4, 0, 4, 5, 0 ausgoen an da wär d'Bier geschielt. Mee esou war ëmmer den 3, 1 ass ëmmer e geféierlecht Resultat an esou vläit mat bëssen ze vill Zouversiicht si mer dohinner geflunn an voilà, et ass dee Match komm, deen ech mer selwer zwar erwaart hat, mee et war awer dann e Krack méi schwéier ginn an bon, si sinn dann 2, 0 a Féierung gaang. Mee wat eis auszeechent, ass einfach, dass mer ëmmer dru gleewen. An dat hu mer bis déi lescht Sekonn gemaach. A Gott sei Dank huet den Omar eis erléist an an déi, jo, deen Goal geschoss, deen eis weiderbruecht huet. E schéint Erliefnis, dat kréien der net vill, mee mir hunn dat matgemaach. Jean-Philippe, quelques mots sur les deux, les, les quatre rencontres? Ben, moi, ce que je retiendrai surtout, c'est déjà l'état d'esprit irréprochable des joueurs. Ça, on peut, on peut vraiment tirer le, le chapeau par rapport à ça, puisqu'ils ont, ils ont été là du début à la fin, malgré quelques moments difficiles sur, euh, sur certains matchs. Euh, on s'attendait euh, on s'attendait à avoir euh, en écoutant les supporters turcs et les dirigeants à avoir, euh, à avoir une, une valise là-bas et voilà on est reparti avec euh, de Trabzon avec seulement euh, un but dans, un but dans nos filets et euh, voilà ça ça montre aussi la force de Differdange cette année comme les, les années précédentes la mentalité la solidarité et euh, et, et surtout l'esprit de groupe parce que c'est ce qui fait vraiment la force aujourd'hui de, de Differdange c'est c'est un culte c'est une religion euh, chez nous et ça il faut il faut le garder on a un groupe très très intelligent qui, euh, qui écoute euh, les consignes de l'entraîneur qui écoute euh, les consignes des anciens aussi. Et il faut, il faut continuer dans ce, dans ce sens-là pour, euh, pour continuer à progresser. Très important. Just, just wëlls elo eng Transitioun ze maachen, ech mengen d'Coupe d'Europe ass fäerdeg. Ech soen ëmmer, ech liewen Présent a Futur, Passé, dat ass alles schéin a gutt. Coupe de Luxembourg, jiddweree klappt hei op d'Schëller, jo, Vizemeeschter an hei an do. Bon, vu Vizemeeschter verhält sech kee méi. Also ech kenne just de Poulidor, dat ass deen eenzegen, deen ech kennen als Vizechampion. Mir hunn leider net gutt ugefaangen elo. Mir hunn soi-disant eng Lësser kritt, wann ech aner Leit héieren. Bon, ech mengen, do wëllen mer elo net driwwer diskutéieren. Mee huet dat déi ganz Campagne, ech mengen och mental, physesch, dat huet jo awer en Impakt spilleresch, mental un de Spiller. Ganz sécher huet dat en Impakt. An do muss ech soen, bon, dat ass e Virworf, dee muss ech mer gefale loossen, Mir waren e Samschden Owend ware mer net do. Mir ware physesch net do, mee mir ware virun allem am Kapp a mental net do. Dat léisst sech awer erklären duerch déi zwee gutt Matcher, wou mer géint Trabzon gemaach hunn. Fir mech hu mer eis do iwwerschat. Dat heescht, mer hu géint Trabzon gespillt, mer hunn déi Golchancen erausgespillt, mer hunn offensiv gespillt. All Mënsch huet eis op d'Schëller geklappt, huet gesot, dat do war fantastesch, dat do ass. An du hu mär geduet géint d'Fola, dat géif esou weidergoen. An d'Fola, déi huet dat verhalen. Deen 3, 2, wou se eng Lësser vun eis kritt hunn, an déi hunn eis dat zréckbezuelt. An do ware mär net prett. Mee ech ka just soen, jamais 203. Mär gi jo nach eng Kéier dee leschte Match dohinner. Vläit geet et dann nach ëm eppes an mär wäerten dat verhalen. Mär wäerten hinnen dann och d'Monnaien zréckbezuelen. Wéi gesäit elo bei Iech aus? Gëtt elo natierlech voll op d'Saison higeschafft an et gëtt bestëmmt net einfach no de Strapazen, awer trotzdem no deene 4 Matcher. Wéi gesäis du dat? Jo, et gëtt net einfach natierlech. Éischte Match géint Fola, de Champion. Mee engersäits ass och gutt, mir relâchéieren net, kënnt direkt e gudde Géigner, mir sinn am Rhythmus dran an ech hoffen, datt mer déi 3 Punkten huelen natierlech. Also ech menge mär, d'Fan, de Presi huet virdu gesot gehat, wënschen Äech, eiser Equipe alles Gutts fir d'Saison a mat Äert Bescht einfach. Jo, villmools Merci. No dëser Table ronde weise mir iech e puer Biller iwwert dem éischten Championnatsmatch wou eis Jongen géint Fola vun Esch gespillt hunn. Dat ganz encadréiere mir mat e puer Interviewen an dozou schwätzt dann de fréieren Déifferdenger Spiller den Jean Wagner. Dante, kee ganz gudden Depart an déi nei Saison. Jo, mir si wierklech schlecht an d'Saison eragaangen. Fola huet wat verdingt, 2, 0 vir. Si haten 4, 5 honnertprozenteger fréi virgaangen an dono war et schwéier zeréckzekommen an si waren haut wierklech vill besser wéi mir. Jo, et war e schwéiere Match, muss soen. Haut ass eis näischt gelongen. Mir waren och ënnerleen a verschidde Beräicher. Net aggressiv genuch, net disziplinéiert vir am Pressing an da gëtt et schwéier géint Fola. Si waren, si hunn hir Chancen eiskal eragemaach an bon, déi déi mann Chancen déi mer haten, déi hu mer dann net erageschoss an da gëtt et schwéier. Mee trotz all deem, mir gi lo Kapp héich do raus an et ass well den éischte Spilldag, et ass näischt verluer an no esou enger Defaite muss ee gestäerkt erausgoen an dat maache mir och lo. Dir hat och immens vill Lächer am Spill, wou d'Spill net, wéi ee gemengt huet, also d'Spill géif net richteg méi no kommen. Déi aner ware vill méi, méi, et war vill méi Drang bei deenen. Jo, natierlech, si waren, wéi ech sot, a puer verschidden Saachen iwwerleeën. Dozou gehéiert och d'Ëmschaltverhalen an. Ech soen, wa mär mengen, mir kënne just no vir spillen an net méi zesumme verteidegen, da gëtt da gëtt ganz schwéier. Da da entsteet dat, wat Dir ugeschwat huet, déi Lächer. An da gëtt schwéier, well si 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 gräifen un am Block an dat huet ee gesinn. An et war einfach net eisen Dag, muss ee soen, ënnert dem Stréch. Mir waren an alle Kompartimenter ware mer der Fola ënnerleeën. Si hunn eis iwwerrannt, si verdingt 2, 0 a Féierung komm. Dono hate mer e Pottoschoss, dat hat vläit chargéiert. Zweet Halschent hu mer probéiert mat zwee Stiermer ze spillen. Mir haten zwou Golschancen fir op 2 1 erunzekommen. Déi sinn net eragaang. Si hunn hiren eragemaach. Du war et 3, 0. Typesch ass, datt mer den Eelefmeter net erakréien. Haut ass wierklech alles schif gelaf, wat konnt schif lafen. Mee ech kann der awer versécheren, dat do kënnt eis net zweemol an der Saison vir. Jo, ech mengen, et brauch een net ze diskutéieren. D'Fola huet verdingt gewonn, souguer an där Héicht verdingt gewonnen. Mee wéi gesot, mär ware ganz schwaach haut. Lo ass et fir eng Woch ze schaffen an da fir e Sonnden déi éischt 3 Punkten ze huelen. Jeff, kanns e klengen Bilan iwwert de Match hei zéie géint den FC Déifferdeng 03? Ech mengen, mir hunn haut e ganz interessantene Match vun eiser Ekipp gesinn, mat engem ganz gudden Ufank vum Match a mat ville Golgeleegenheeten, déi mer eis erausgespillt hunn. De Ball ass gutt an eise Reie gelaf. Dat, wat mer eis virgestallt hunn, wat mer wollten erreechen, hu mer erreecht an deementsprechend sinn ech ganz zefridde mat der Leeschtung vun der Ekipp haut. Ass dann Déifferdeng net méi staark ageschat? Dat sinn ëmmer déi Froen, wou s de richteg no engem Match stells. Ech mengen, de Géigner spillt ëmmer nëmmen esou gutt, wéi mir et erlaben. An haut hu mer dem Géigner net erlaabt, hir Stäerkt auszespillen. Wéi een d'Qualitéit vun Déifferdeng beurteelt, dat iwwerlooss ech dir dann. Ech géif soen, et wär eng ganz animéiert éischt Hallschent gewiescht, wou d'Fola direkt gutt an de Match komm ass mat relativ ville Golchancen. Direkt am Ufank, ier se den 1-0 geschoss hunn, haten se schonn zwou Honnertprozenteger, wou se schonn den 1-0 hätte misse maachen. Dat hu se awer hu se verpasst. Dono hat Déifferdeng och déi eng oder déi aner Golchance. Et war op zwou Säiten en interessante Match mat ville Golchancen. D'éischt Hallschent. D'zweet Hallschent ass de Match menger Meenung no e bësse méi ofgeflaacht. D'Golchancë waren e bësse méi bësse méi selte ginn. An ech mengen, datt d'Fola e bëssen de Match geréiert huet an Déifferdeng hat d'Méiglechkeeten net, fir sech weider Golchancen erauszespillen. War et, well d'Fola ze gutt war oder Déifferdeng net staark genuch? Ech weess et net. Op alle Fall huet d'zweet Hallschent ausgesi wéi wann d'Fola de Match géif geréieren. Jo, bon, de Klassenënnerscheed, dat ass ëmmer, op ee Match ass dat ëmmer schwéier ze soen. Effektiv, haut war d'Fola besser. Bon, wéi d'Saison ass elo just ugaang, dat heescht, dat, dat wäert wahrscheinlech nach, ass nach net decidéiert. Ech mengen, d'Fola ass nach net Champion an et war wahrscheinlech och Déifferdeng den, net dee beschte Match vun, vun Déifferdeng. Zumools d'zweet Hallschent huet mer elo net esou extra gutt gefall. D'Fola huet, huet dat Néidegst gemeet, Déifferdeng konnt vläicht net méi maachen, mee ech géif soen, datt datt och nach aner Zäite kommen, wou wou Déifferdeng nach besser spillt an dann och dës Saison eng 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 Roll matspillt. De Ball vun der Coupe de Luxembourg 2015 gouf gewonnen vum Nelson Neves a mir wënschen him vill Freed domadder. Den FC Déifferdeng huet verschidden Abonnementer senge Supporteren unzebidden an dozou e puer Wierder vum President de Fabrizio Bay. Mir lauschteren eis dat un. Ganz kuerz wollt ech nach iwwert eis Campagne d'Abonnementer schwätzen. De Slogan heescht Huel deng Plaz, ganz wichteg fir eis, fir eise Veräin, wou de Supporter sech kann respektiv seng Kaart bestellen. Weider Infoen op eisem Site vum FC Déifferdeng 03. Merci am Virauser. Nodeem déi Escher Fola am éischten Championnatsmatch eise Jongen d'Show geholl hunn, heescht et voll Konzentratioun op déi nächst Matcher. Ech hoffen et huet iech Spaass gemat mat mir duerch déi Emissioun ze goen. Ginn ech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun déi den 9 September ass. Soe Merci fir d'Nokucken an hoffen bis geschwënn.